Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí añí onorá báizi óraman. Aziya ekkán orálla doóñr fátiya, cóbe borat, hás gorí aziya bídiyo uwá gorá zadde. Ekmatro añára Ruáingar kessú ferecani loi, ar kessú añára Ruáingar hálot loiyaré. Bangladecór zobinor mazé ziín néki añára Ruáinga báiyain ókkol asó, Bangladecór zobinor mazé ziín néki añára Ruáinga ókkol bani kemfór mazé asó, hás gorí báiyain ókkol, añára Ruáingar hálot loiyaré hotágan hoó zar. Aziya mozolum Ruáinga hás gorí báiyain ókkol, Bangladecór zobinor mazé zedukkún tuáñra gór furat di félaiyó, ar zedukkún gura fuain loiyaré zedukkún maincé hañde, iín báiyain Allaye bordac nogoríbou. Hás gorí aziya cóbe borat loiyaré. Toi onoráre añí bídiyo uwá gorí, ze báiyain de mane ki ze zagar mazé oinnon dóra giyó, hodún mozolum añára Ruáinga báiyain dóre onorá duk dór, hás gorí duk dór, dór hono hór. Aró bídiyo banai nelai dór, keéngori hoó de mani alikine furat diyé, kiyé hoó de uti furat diyé, aró suye furat diyé. Toi hás gorí báiyain ziníc hín gom ham no. Hín gorón mani añára Ruáingar izzot cómmanoré mani felastik banai félor. Ar hás gorí aziya mani ziín néki Bangladecór mozolum añára Ruáinga báiyain ókkol asó, ar ziín néki gór duar furi giyé goi aziya cóbe borator din, ze báiyain de ze maincé kemfór mazé oinnon dóra diyé, ar ze maincé zedúne planning gorér, Allaye duniyattú hítarar hélak goró fúle buli hoó, taházot nuwás fori baade aziya cóbe boratot Allar hañsé hát tuli magiba. Aziya hoiyat moot rizuk hoó de yián aziya Allaye duniya uore añárar insanoré bari dibou. Héndilla ekkán dhoóñr añára musolmanolla din. E dinor mazé zedukkún manúic Ruáinga ókkol aziya kemfór mazé onorá furor duk for, gura óite dhoóñr óite hát tuliyaré mani bodda bodda mani tarálla dua ókkol goríba de, gozob ókkol tarár uore foro hán. Ó Allah, tui e ze koum iíne goijjé, ze maincé e hamman goijjé, Allah duniyar uottún tui Allah tui hélak gorí féla, aziya cóbe borator din añára onorár hañsé hát tuli magir gorí hoi. Beci báiyain de dua goríba, mosjidot zai, meçit fora tuáñra tó de mosjid, mosjid ógara de furi giyói, mosalla bicai, duti hór bicai, héndilla zodi faille meçit mazé boi, héngori Allar hañsé onorá dua goríba. Ze manúiccúne bura ham ibá goijjé, añára hodún mozolum koumoré duk dibálla, e hammún goijjé manúic híinoré duniyattú hélak gorí féla báiyain ókkol. Góror góror hoó de hondilla, aró hoó de mani omuk fatiye dóra diyé. Toi báiyain ki, tuáñra Bangladecór zobinor mazé añára Ruáingaré ki dhufai félaiba né? Tuáñrare eéngorí dine raite 24 gónta añára gurufot faile hoór, hóborot faile hoór. Hás gorí añára 76 gurufot mazé añí behiccá hotá hoói. Toi endilla añára gurufot mazé bicí hoói. Toi aziya toó onorá nohúni báiyain ókkol, ettór ettór dhoóñr dhoóñr zalemi ham ókkol gorédde, hás gorí tálla hoóidde báiyain, iín Yuhúdi nosolor ham, iín musolmanor ham noó. Musolmane musolmanore endilla duk di nofaré, musolmane musolmanore endilla tokolif di nofaré. Ó báiyain, uggúa bóle ban furilé, hoó bóle górot bóle ban asé, ban no zuwa hoódde diya foribó. Toi onorá háli kiyamotor moidanor mazé tuáñra hári faribá né? Tálla hoóidde, ó Allah, tui hári gozob. Ó Allah, tui zodi añárar Allah, ó Allah, tui tor dorbaror mazé Allah honó ziníc funa nái. Aziya cóbe borat loi ziníc nái, onorár hañsé hát tul gorí magi, ze maincé hammún goijjé, Allah, manúic híinoré tui duniyar uore Allah tui lula banai raká. Allah, híinor futi ziyáindore, ze maincé planning ókkol goijjé, híinor futi ziyáindore zibon Allah ítara baade, ítara futi ziyáindore tui nasut nabut banai féla Allah. Hé, endilla uggúa tobolik asé, endilla uggúa duk diya asé, maincóre maincé haçi félile de ek baijja duk. Hé, e dukkún gór duar ítara sai, samana dukkún furat di hoó, suor balu boni giyé, maincé enggú duri duri sadde tuli tuli, soiya ze rohom bái kessú nái, dukkún furi sai ói giyé, córil boddac noó, hana nái. Añára hoóde zura zura hoór di faille bái, tuáñra beci bác biya toribó. Onorá zodi ó bái, onorá bidecót asó, ek zura zura hoór finíballa di faille bái, gagan di baci goddé bái, muri fúñi dahá de bái. Háliye, saliye, fuainde, suainde, leder, feder. Ocánti aizagói hás gorí dilor mazé báiyain ókkol. Ekzone dekíle nizor koum. Sinta gorí hái afsús, koum añárar gó kiyólla endilla ói gilgói. Koum añárar gó kiyólla durur tokkat gilgói. Insán musolmanor torika torkar dútore bad di bade háiwan guru mucór tóra hóraf ói giyói de. Guru mucór tóra endilla no goríbo báiyain ókkol. Guru mucór tóra hórai faille, gola mutaile, kúñça uggúa asé de, báiyain, rasta asté boicé diya. Thelile honó bái mor fiçe uore foribó né hoiyaré. Bafe sinta goré. Añára Ruáingga héddur de no báfi, e ziníc cúnde engori añára furat di félir. E manúic cúnor tháiga hondilla óibo, hoddúr fuain fuain nafar. Hoddúr fuain ókkol fori giyé, hoddúr manúic fori giyé. Báiyain ókkol, inor zuab di faribá né? Ki tuáñra Yuhúdi náki? Náki Mog náki kafer náki keén de? Yuhúdi to endilla goré de añí no dekír. Te hás gorí etolla hoidde, aziya kemfór mazé ziddúgún báiyain asó, aññí onorá bái ziyóre mane aññí torfóttu mesej. Hás gorí aziya mosálla nái, onoráttu hoor nái, ocubida nái, onorá toiyong gorí faní nofailé, héndilla gorí aziya munazat gorí, Allar hári thála goijjé dé manúic hínor uore, planning gorédde manúic hínor uore zaiyóre foribólla, hás gorí onorá dua goríba, Allattú magiba, Allaye tarár bisar gorí dibo, duniyar uore añára gorí nofailé Allaye hámaká goríbo, goríbo, sáttar bútore gorí dibo Allaye e manúic hínore. Toi hás gorí buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bicí báiyain ókkol hañder, añára faille zaga zaga kessú añára modot di faille añára koumgúnore bicí behétor óibo. Zendilla goríbo goi gorí tará duniyar uore no, ar hail kiyamotor moidanor mazé, akérator mazé añára faiyum. Héndilla zon foti añára Ruáingga báiyainde buzíba, amol goríba. Hás gorí onoráre mesej fún dir. Onorá guruf bani no goilleyó hotá bata onorá sira sira onorá kessú musada goró. Toi hás gorí cánti faban. Kintu Turkir mazé furi búsala aiccé bóli bicí báiyainde musada goijjé. Turkir mazé búsala aiyóre gór duar báñgi giyé goi, zaga zaga bo zagattú musada goijjé. Héndilla gozob añára Ruáinggar uore aziya kemfór mazé ói giyé goi. Buijjó né báiyain, héndilla gozob aziya kemfór mazé Ruáinggar uore óiye. Toi uitaráttu to raza asé, bo hotá ba dec asé, bout zaga maincé mane ki gorí faijjé, musada gorí faijjé, kessú faní óile fai hái faijjé, kessú bát óile hái faijjé, kessú zura hoor óile loi faijjé. Toi añáráttu honó dec hísabe nái hísabe añáráttu héndilla báiyainde gorí nofarér. Toi añára Ruáingga báiyain zaga zaga bo zaga añára así, kessú añára faille musada goijjum. Kessú mani tarare zura zura añára hoor di faijjí, hoilé duniyar uore añálla bicí behétor óibo. Toi hás gorí aré, aññí onurodh tán onorár hañsé gorí, aññí onorár bái ziyóre man, maincór ki ar mozolum koumor hamani dekíle bodnam no óiye báiyain ókkol. Toi afsús, hás gorí añára dilottú magiyum, Allaye zeén añárar koum, añárar Ruáingga koumor mazé Allar Rosulor fikir edde zikir nái de, ólla tui Allar fikir edde zikir gún añárar koumor bútore mani tui golai de. Ettefak suluk ekbare ekbare izzot edde kodor de ziníc cán añárar bútore nái, añárare hín cíki faribán. Ólla tui dilor bútore golai de, héngori fottí mozolum báiyain añára dua magi gorí aziya cóbe borator din. Toi hás gorí, mor mesej óilde eddúr báiyain ókkol, onorá ze zentú fare héntu Bangladecor kemfor mazé onorá kessú musada goríba. Guruf bani no farot no dóro onorá. Hoi sai bout gurufot, bout zagat, TikTokot to guzori sai. Honó uggwá báiyainde no Ziyar Rohman bái, aññí bái, endilla ekkún dutiya modot goijjum, hotá ibá báiyainde mukóttu no noler. Ehón dan zakat hoilé añára Ruáingga Yahudit dóra hora ói giyé goi. Allar gór mosót madarasa no der, endilla mori zaile goi tiras faní di. Uggwá kuñçore faní diyére zonnotot giyé hoide, onora zonnotot diyé hoide fúinno. Faní hái no faredde, fore hañsa zaile dór foradde. Uggwá maiyafuaye faní aní, uggwá háinki maiyafuaye faní aní, faní hábai di maiyafuaye bóle zonnotot. Te aijja mani hodún añára koum báiyain ekkú duk faidde, kuñçor hotá bad de, insán duk faidde, añára mani musada no gorir. Tala hos gorí añárattú Allar Rosul hoóde íba añárar dilottú bekeri giyé goi. Añára fitran loi, ekbar ekbar kengori duk di faijjum, ekbar ekbar kengori dhoóñr kolai faijjum, ekbar ekbar kengori aññí tui ar Rosul endilla, Alikin endilla, uti endilla, endilla buli fitran gorí faijjum, fikir íba loi. Tala báiyain añára mumkin kamiyab ói no faijjum, hás gorí. Fottí báiyain Allar Rosulore báfiyore nizor ettefake suluk óiyore nizor koum, nizor decór mazé nize zai faribálla Allaye fottí báiyainore fikir edde zikir goríbolla Allaye toufik nosib gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi héndilla ham ókkol onora goródde, ín ki añára musolmanolla ki bála ór, náki añáralla hóraf ór? Hé? Aññí age yó bout video mazé hoiyí, ba Aung San Suu Kyi uçé giya mazé zaiyóre hoiyé goi, ICC court ot zaiyóre hoiyé de hondilla hobar Ruáinggaye Ruáinggare maijjé de, Ruáinggaye Ruáinggar gólore ondilla diyé de, héen hoiyóre dui ekbar hoiyé goi Aung San Suu Kyi, onora hoi faro de hotá. Toi sabut ín onora muúntu aní dór. Toi kessú Mog Bormar dalal niliyóre mani ICC court or mazé aijja noóile hailla hámaká honódin bisar óile mani muúntu tuáñra ziín niki golar mazé rosi asé, ítara rosi tuáñra haçi dódde ham ín gorón mani. Buijjó né báiyain ókkol? Toi Bangla hóborottú hoór hoóde fusár goré gol media ókkol zaiyóre mani Alsa Alikin dórai diyé de. Ar oinno fáti to zadde manúic ónore tuáñra dóri felor. Ítara goijjé buli oinno fáti to zadde manúic ónore tuáñra maror. Ín ki bái musolmanor ham? Hé? Náki insánor ham? Kiyólla báiyain tuáñra endilla Bangladecor zobinor mazé en gorór? Báiyain dekíle ehón hañdile ehón bicí ocánti lage. Hás gorí bicí báiyain de kol mari, "Ó Ziyar Rohman bái, añárattú finíballai ek zura hoor loi dagi faijjí de," hoóde ar gattú bacuror gaa dúi no faridde, hoor nái de finí no faridde. Gattú bacuror guzorodde hanodde Allar acek fúnto lorer. Báiyain tuáñra kessú añáre ek zura zura hoor óile dui fara mosó na, héen gorí guzorodde báiyain ókkol. Dile bordac no óiye, hás gorí hínor torfóttu video banar. Ar ze ham ín goijjé onora kemfor mazé, hás gorí aziya cóbe borat loi ki fuain ki bura, mosolla no tákile meçir mazé boiyóre engori fú diyóre meçir mazé boi Allar hañsé hát tuli magibá de bodda bodda azab ókkol tarár uore dibolla. Thúthule duniyattú hélak ói zagói fán. Buijjó né báiyain, duniyattú hélak ói zagói fán, bodda bodda azab den tarár uore dibo. Ó Allah, tui e hamman ze goráiye, E hammún ze báiyainde goijjé, Allattú duniyattú, Allattú sáttar bútore manúic inore Allattú lula banai féla. Manúic inore duniyattú fúrai féla. Manúic inore añtor banai féla. Héen goiyaré onora dua goríba buli acá gorí bái, yián hás dile aññí dilottú dua gorí. Endilla zalemi munafike ham ín ze goijjé, Allattú duniya ziya sóbo borar loi. Allattú ítara duniyattú hélak gorí félai, ítara añtor banai dahá Allah, lula banai dahá Allah. Ar ze maincé ín planning gorér, Allah hínor futi ziyandore lelúti zibon bór aziya sóbo borar loi hoidde hotágan. Dinor mazé zibon bór hínor fut ziyandore tui Allah nasfut nafut banai féla, muúmikká zaire kamiyab no fa. Hás gorí ocánti lager nizor Ruáingga báiyain ókkol, koum ókkol guzorodde hanodde aijja Bangladecór zobinot. Córile bordac no óiye, bicí báiyainde kol mari, hásot moza hái, hañder gái, ó bái, só, añárattú gattú bac uçér, fuaindóttu bac uçér, ledher fedher sáiye táiye, fura sáiye táiye dekíle uggúa, ledher fedher dekíle bái ocánti lage. Toi hás gorí añára duwá honíkkáre musáda goitté hoilé maincé no goré, nize mari táke, kintu beggúnottú komolla fura buli hoibó, montú hoilé dile añára honíkkáye ham no gorí.